mơ̆ng mơ̆ čih anai ta rơman tơ čung. Ta brơi. Ô, tui tang đơi hua anai. Năm xưa khi tôi sống sang Giêsu, cô đơn âu lo buồn chán chường, miệt mài trì hoãn đến giờ, cuộc đời chẳng ý nghĩa gì, tìm đâu ra ánh sáng dẫn lối tôi về. Nhưng Giêsu yêu dẫn tôi trở về, trao trong tay tôi hồng ân Ngài. Niềm vui hân hoan trong lòng, bình an của Chúa Giêsu. Trong này là toàn con rắn hết. Đang đào rắn này. Thật vui thay khi có Chúa Giêsu, Ngài đưa dẫn tôi suốt trong lối về, giữa nơi khô hạn bình an. Anai bruă su, anai ngă glaĭ. Bruă anai bruă sem la, sem hlung. Leng ladang sô čô lăm anai. Tih ladang rŏk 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 čô. Yă, ao bruă anai hlak đưm, ƀu mơ̆ ih hô, yua hăng anai ñu. Yă anai. Hua anai leng kơ blung ia soh.